Para ser astronauta precisas dos ingredientes xustos. Unha cunca ben chea de curiosidade. 4 culleradas de coraxe. Unha migalliña de picardía. E moito, moito adestramento. Unha astronauta é unha funambulista de estrelas.